Travaillons avec les sons F, T, M. Pour commencer, regardons en détail. D'abord la bouche. Puis la main. T. D'abord la bouche. Puis la main. T. M. D'abord la bouche. Puis la main. M. Et maintenant, à toi de jouer. Quel est ce son ? T. M. T. Quel est ce son ? T. M. M. Quel est ce son ? T. M. C'est maintenant terminé. À bientôt.